Griffith. Gymodd i amser yn fyny ar bel hi yn edrych am Jordan Davies. Mae Harry Franklin i fewn ar hon. Franklin, dim trosedd yn ôl y golwr o'r arbediad gan Connor Roberts. Cyfle clir i'r ymwelwyr o fewn y ddau funud agoriadol. A feddwl ia Harry Franklin, mae o'n gwybod lle mae cefn y rhwyd fel arfer. Dim ar yr achlysur yma. Disney. Josh Williams jyst yn gosod y bel ac yn ar bel i gyfeiria Jack Kenny Marsh. Mi oedd y Marius dan bwysa. Kenny dan bwysa. Mae'n disgyn i Franklin ac unwaith eto am ddiffyn arwrol. Cyfiniad o Baker Danny Davies. Wel yn rhwystro Franklin am yr eildro o fewn y deg munud agoriadol. Dyma Jordan Williams. Leo Smith wedi parhau ei rediad mewn gynt na Jordan Davies y crysiad i'r canol. Mi oedd Disney yna. Mae'n disgyn i Baker. Oedd o'n gwyro am yn ôl Ash Baker. Dal i ar y foli. Gormod arni hi dros y trawst. Clark. Ben Clark o'r hediad penderfynol gan Clark allan y Jordan Williams. Williams at Young! Brad Young! Maen nhw'n hawlio llawio chwaraewyr Cei Connah. 37 munud ar y cloc a rwan. Rwan mae'r ddyfarnwraig Cheryl Foster yn dynodi bod na lawio na fan yna gan Brad Young. Wel, chydig wedi fo amdano fo. Mi ddoth y bel mor sydyn at y fod, yna fawr oedd o'n gallu wneud. Bel yng nghefn y rwyd. Ond ydy hi ddim yn cael ei chaniatau. Pŵl. Franklin. Amser i dderbyn a'r rheoli. Franklin o'r bel drwodd o Jordan Davies. Davies heibio'r golwr. Mae dal yna i Jack Kenny o Connor Roberts. O mi nath o'n arwrol yn y fan yna. A drychwch ar y rhwystredigaeth ar wyneb Jordan Davies. Oedd o'n gwybod yn iawn bod hwnna'n gyfle eiraid i roed yr ymwelwyr ar y blaen. Be munud i fewn i'r ail hanner. O mi nath y golwr yn wych. Mae yna ler ochr bellach gan Danny Redmond. Brad Young o'i flaen o Redmond chwipio'r bel i fewn i'r cwrt. O, siawns yna drosedd yn y fan yna ar Declan McManus. Mae'n tasgu allan y Jordan Williams. Williams! Mi welodd o bod yna le i lawr yn isel i'r chwith i ffyrth. Ond oedd yna drosedd cyn hynny ar Declan McManus yn y cwrt Cosby. Mae o'n gofyn y cwestiwn. Danny Redmond, Redmond, Young, Young. Derbyn ac yn troi. McManus yr un modd, McManus. Awgrym o ergyd yn y fan yna, dyma Jordan Williams. Williams disgwyl am yr hediad ac yna'r ergyd. Oedd hwnna'n mynd am y gornel ucha. Ond unwaith eto, Andy Firth y golwr, neud i edrych mor hawdd. Cic gornel arall i'r Seintiau, Marriott yn ddofn unwaith eto. Y piniad allan, ac yna bratlu ar cliriad. Mae'n cyn belled ar Redmond, Redmond. At Leo Smith, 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 awgrym o'r ergyd rwan yr ergyd gan Smith! Ymryn heibio'r postyn! Leo Smith mor agos i roed y tîm cartre ar y blaen. Davies. Chislevich. Chislevich. Mae di mynd heibio i Davies. Chislevich! Adrian Chislevich! 2 munud a hanner o'r gêm yn weddill. Oedd Firth mor agos ati hi. So'n di gallu gosod hi ddim gwell. A'r Seintiau Newydd ar ei ffordd o bosib i'w chweched buddugoliaeth ar hugian yn olynol. Ac yn mynd i orffen y tymor. Nid yn unig yn bencampwyr, ond yn bencampwyr sydd heb golli gêm gydol y tymor. Adrian Chislevich, chwip o gol. Da ni yn y funud ola. Bel yn cael ei chwipio fewn gan Redmond! A gol i'w rwyd i hun! Cai Edwards, halen yn y briw go iawn. Cwpl anheg ar yr ymwelwyr. Y Seintiau Newydd 2, Cei Connah dim.